Apni khan sob ke good evening janai di ase. To aji rati to moi la partner bi ekta kam hua para bosti jai ase. Etu para aji rati to moi eklai night duty kore. To apni khan bi moikhan night duty thakina kam to kina kore, etu to moi etia line kina kati nohoile kina kam kore, etu olop kam kurina dikhai dibo. To apni khan bi skip nakurina sai thakibi. Moi ke subscribe kurina thaka khan ke bi khushi pai ase. To nakuri thakile to morom kurina subscribe aro like to kuribole try kuribi. Hello, hui, Longleng to rati hoile bi power house te aina ase dei. Aro Hakpang line pack kurina ase. Breaker. Hakpang breaker etu ase. Okay. To khuli sabo. Etu pack hoile ena breaker to ena thake de. Ena thakile clear kuribo. Clear hoise na? Red to over current trip. Etu haraise. Etia di sabo. Dise. Ena breaker to ena di thake de. Rati hoile to power house to ena thake de. Hello. Moi jana yate khara ase. Dibo de. Mongjang. Oh, ita te ase de. Apni keng katina dise na? Hoi, hoi. Oh, ita di ase de. Thik ase. Oh, dise. Ulai, ulai do. Ulai na? To kina kuribo? Kati dibo na aro ini rakhibo? Kati di kina, kina kuribo na? Kina koa? Etu female na? Female tu ulai ase. Sob juli jabo la. Oh. Female tu ulai ase koa? Hoi. Male female na? Tate. To kina kuribo to? Ekbar aro kiba kuribo no? Kati dina na? Kati ase to to? Oh, katise. Etia bi duita tu ulai ase etia to. Duita, apni para olop jor para di sabi to. Dia to jor para dise, dia to. Nohole kati rakhi na kali din te bonabi na. Etia to iman rati hoise. Still light to. Aro dibo? Oh, apni di sabi. To kina kuribo? Oh, moi breaker kati ase to, hoile to. Oh, oh. Oh, no. Breaker tu ena kati ase. Mongjang. Oh, Mongjang. Moi katise de. Line mangi ase sati khan para. To, etia jai na moi cake uthai sabo. Sai thakibi. clear dikhi. Hello, moi tu night duty ase. To etu tu sob current ase, etu fuse wire ase. Moikhan enika fuse rati te hoile bi, ena bandi thaki de, fuse bi sabi. Fuse jai thakibo. Aro moikhan ena bandibo lage etu fuse. Moikhan toh ekdum risk la kam kuri ase de. To apni khan bi hodai pratana para yad kuri thakibi. Apni khan para pratana kura para he itya tak toh moikhan Longleng stove sob bhal he ase. Eku jokhom sokhom nohoi na thaka toh apni khan la prayer para he moikhan toh thaki de.